No girlfriend, no problem. Vura konjani makamaka vura konjani ine ndamene ndine ofusa iwe chimene ukundombera ndiri ndiopenga tatawa na ukasambe kuti ndi nthawi yanga ino iwo makhala kumadzanja ine ndimakhala kumazere ino ndi nthawi yanga kuti kasambe taima kapene wewe ukundiona ngati ndine munthu woti ndiopenga chifukwa choyankhwa ndiwe wayambira pamene papa rowa chabwa ndiweyo chifukwa ine mmene ndinadzayika phazi yonje iwe nkuroda kalikoma shut up singakhale pano kumankhula ndi chitsiru ngati wewe gift zimene zipangika pano pazika zoshoka mbiri ukapitiriza kulimbana ndine chifukwa ndine munthu woti sindilimbana ndi anthu wamba ngati kodi ndi ndani amene adayambira kufika kumalo kuno mesa ndiwe ya pamenepo zikomo ndeno ndikudabwa kuti iweyo ukumalimbana ndine munthu woti ndidabwera kalekale pano chifukwa chani ineyo ndikufuna kusamba oyambira ndineyo kusamba chifukwa iyo ndidayambira kufika pano pafa munthu inero singofuna kusewera ndiwe yagulula manu imene ipakira imene yagulula manu ya brusili imene ya brusili iwe koma iwe umaudziwa mkango iweyo kadzanjaso ngati kamauchezeneyo ngati kachiboda kankhuku chonchi ndisiye inero nditha kubwereka mphanga iwe idziwe ya chaki chani kumfu shaulini gift ndisiye gift wawa oya please ndimafomula ndithandizako ndimapemphana ku BAFA please ndithandizeni palibe vuto palibe vuto mutolowa madam kano masuka ndithu mutolowa palibe vuto inu amwene tisiyeni tinthandizeko mkazi bwanji kodi wewe umafuna kumasoneza lero si amwene tidakamperekeza si afunika zinthu zina zimenezo iwale kodi mwakukonda adona umeneko zili bwinobwino koma nonse pafunikira ijeni iwe tamakhala kuchiti kodi udakhalika bwanji weyo chimunthu chikulukulu ndevuku koma umapanga zinthu ngati mwana bwana iwe umankhula kwambiri ase ndakupezera kanyumba chapena pake usamakhala limodzi ndi wapezera nyumba nda iweyo ndezopusaro uchitsiro eti kodi vura konchani makamaka nkazi yotesa muyankhule kodi wewe rufunika nkazi sanabwere chifukwa chewe tukana lona munthu onyamuka gift tatipetseni kumpata ndusiyeni panseko bwana gift tatipetseni kanjira amwene zikomo kwambiri mwalandilidwa gift muzikhala ngati munthu wangu kachike naso zikomo mukamava madolo mumudzi muno amanase usachite kudandaula zikomo kungolisonoliva changu nde mukakhala ndikavuto kenaka kumandiuza ndithu osati adali pambaliwa kumauza ineyo ndithu kavuto kalikosi zikomo ndapa munyamuka hayi marosipangavute ntikuperekezani musazivutitse ndilipo tionana thawa nsana kupe ndikukhulupirira iyo dziwa kuti ndi chani nditangoyika mukamumoko mudziwezo kuti manu onse ndibalala style ya monkeking ndiphe munthu apa ndikubwereka tini ubwereka ndani ndikubwereka ine ndikuuza iwe ndikuuza gift ndisiye gift kodi magamba buffalo lili bobo pafai lili bwinobwino ndimafuna ndikasambe pa mutoka samba palibe vuto pitani koma ndimapempha umu ndipungulire madzi madzi osadandaula chifundo kwambiri ifero ndi anthu achifundo chifukwa chakuti osadandaula madzisitikanyizana osadandaula osadanda iwe ndiwe chitsiro eti uona ngati ifero tingakutsiyasiya kuti ulowe milimo samba pamenepo kumanya matoi Hi my guys zikutheka kuma mafazi nkhani mene ndafuna ndikudziwitseni ndiyakuti taito tasintha dewena anamba kaye kudabwa bwanji kodi tairo ya gift simeneyoyo tairo ya gift simeneyo okay tinganoti taito tasintha pano pasi gift comedy tizilemba kuti Mr. Mbamba nde kusonyeza kuti video imeneyo yapangidwa kuchokera kwa gift nde ndimafuna ndikudziwitseni kuti musakhale udabwa fire timupatse fire mfana Mr. Mbamba nde nazo werenga ndikanga tichiri muchikondi wenine tizidi suna ndipunzilebi kapena kwanosandikonda ine koma ngati palibe vuto ndiuze ndikawauze yazanga sunge tsikulo laukwati iwe ndine asungela ukwati iwe ndine
maso kapena sine wabwangola kapena sini makudolola kumade sindiziwa chomwe nakulakwira chifukwa chilichonse nendi makupangira baby yeah, baby yeah, baby yeah. Welenga ndikanga chichilimo chikondi wenine tizidi suna ndipunzile kapena kwanu sandikonda ine koma ngati palibe vuto ndiuze ndikawauze azanga sunge tsikulo laukwati iwe ndini asungela ukwati